Choncho akusatira vibration ya drum komanso pattern imene ikugwiritsidwa ntchito pamenepa, akusatira kugunda kwa drum uko komanso akusatira mmene akuvinira ndondomeko yake.